notre partenaire média. MCR TV, notre partenaire média. Nkokila ya mbote na beno me kusola kulanda zulunana beto na mbembo ya Kituba. Na nswalu nyonso beto ke kota na inda ya bansangu. Mbala mosi diaka bambote. Beto ke banda bansangu na beto na nsangu ya kizama ya bac général, yayi bamvututu ka kilumbu ya mazono kuwakanaka imeni na insi nyonso ya Kongo. Amelia Baker kele na kupesa beto mpova. Bavwandaka 99505 ya ba candidats kusonikisaka mazina, pe ba 8883808 kutaluswaka. Kati na bau, 49375 ya ba candidats me kwiza nunga kizama ya bac ya malongi ya nene na kitanda nyonso ya insi ya Kongo. Pourcentage kele ya 45,68 na lutangu ya kunaka na kutalaka ya muvu me kuvioka. Makongo kunzimamaka vwandiki ya 10 to kuluta na muvu beto kele. Bamvutu yayi kwizaka kupesama kilumbu ya 16 ya ngonda beto kele kuna na Brazzaville, na ikipi me twadisa kizama yayi. Beto simba kaka ti bamvutu yayi kele na kuzangukwa kubanda 2015 te 2024. Beto ke bika nsangu ya kizama ya bac général na kupesa beno nsangu ya nsalulu ya kuyamba bantu ya Luvalu ya ke zitisaka misiku na yau na yau, samu na kuzaba mbote-mbote mutindu nyonso ke salamaka na makutakanu ya nene-nene. Bienvenu Ndunzi kele na kubangula. Makutakanu ya luyalu ke vwandaka na misiku. Ni yau yina ba ke yambaka bantu na kutalaka kimfumu ya bau. Jean-Baptiste Biamonzo Kionga, yina kele dokotolo na mambu ya baluve mpe kisadi ya mutation ya ba SAF, ke na kuzabikisa nsasa ya kisalu ya kuyamba bantu. Service ya protocole ke kisalu ya nene. Pour que nge vanda na service ya protocole, faut nge vanda na mayela, faut nge zaba kusala mambu na mutindu que bamfumu yina ke na zulu, faut ba vanda na zulu ya insi, ba landa na manima. Et faut nge na kusala yau, nge tala ba principe yina ke régir justement protocole. Ya vanda na niveau national, ya vanda na niveau départemental, ya district, ou ya mairie, commune, ou communauté urbaine. Misiku ke mwa mingi, parce que si nge zola kusala kisalu yina kina ya ntete, faut nge zaba que administration ya beto, l'État, ke gérer na ba principe yina ba ke bokila principe hiérarchique. Faut nge zaba aussi que na kati kuna, ba ke bakaka ve muntu parce que yandi ke kingandi, parce que yandi ke salaka na telle compagnie ve. Ba ke bakaka yau na ba fonction ya nge, c'est-à-dire que côté ba nommer ke nge fonction yina, ke sala que nge ke représenter institution ya nge na kati ya manifestation yina nge ke sala. Yandi yayi mpe kulwengisaka beto na nzonzolo ya lumputu, tout protocole respecté. Objectif na kati ya cérémonie publique, c'est que mambu yina, événement yina beno me organiser, beno me sala, ya luta na mbote nyonso tout, sans que babantu fwema. Tout protocole respecté, ya zola kutuba ti si babantu ke mingi, ba lenda citer ve ba autorités nyonso yina me kwiza na événement yina. Et donc, na kusala mwa kufi, yandi ke bokila mwa ba autorités ya nene ya ntete yina. Après ya manima, nge zonza, ah, beno me bika na manima, me zima na beno ve, mais na niveau yina beno kele, na rang yina beno kele, en tout cas, beno ndima yawu, me zima na beno ve, donc, bamambu nyonso ke salama selon ba règles de l'art ya protocole. Beto fwana zaba ti ndwatulu ya mfumu mpe fwana kulanda misiku ya luyalu. Bansamba ya BCG yayi vwandiki kitalanaka diaka ve na kati ya basesi nyonso ya insi na Kongo, yawu yayi me kutalana imeni na kati ya batupitalu nyonso to basesi ya insi nyonso ya Kongo. Beto landa. Diaku vandiki kotisa mwa mfitokoso na bakento kati na mapitalu ni ya kondwa ya kutalana ya bansamba ya BCG samu na bana. Kasi awa bansamba me kuma na mapitalu nyonso ya fioti fioti na lukufi sesi. Nzila mosi mpe na bansamba ya nkaka nkaka yina vandiki talana ve. Kasi diambu ya mfunu ni yina kele ti bansamba kele ya mpamba. Nicéphore Mawa, ntwadisi ya disitiliki sanitaire ya sesi ya Mongo Puku, kele na kubangula. Ba vaccin vanda na rupture, mwa bangolo me luta. Maintenant là, ba vaccin nyonso me kuma na ba centre de santé intégré. Donc, ba vaccin ke gratuit. Donc, mama ke kwiza, ba kupesa ba vaccin ya nyonso, kubanda BCG jusqu'à fin ya vaccination, ba vaccin nyonso ke ya pamba. Donc, beto ke na bokila ba mama yina ba baka ba vaccin, ba kwiza na ba centre de santé intégré, samu na kubaka ba mangwela ya bana bawu. Beto simba ti nyonso yayi samu ti minisitele ya lukengolo ya mavimpi me kwiza yamba lutangu ya mingi ya bansamba yina ba me kukabula na bizunga nyonso samu na nsalulu ya mvula ya muvimba. Beto ke bika nsangu ya bansamba na kupesa beno nsangu ya nzila ya nationale numéro 4 na quartier ya Mukondo na arrêt Tati na kitanda ya tanu Mongo Mpuku. Nzila yayi kele na kupasukaka mutindu ya kusakana ve. Beto landa. Diambu ya boma me kuma na nzila ya matomabilu ke kwendaka na Loango, mingi na kitini ya arrêt Tati na quartier Mukondo. Nzila yayi kele diaka ntama mingi ve na kuzengana. Jean de Dieu Makoso, mosi kizingi ya quartier yayi, ke na kuyaula mutindu yayi. Ba yidikaka awa. Partie ya ba yidika afin que circulation vanda bien. Quand l'heure beto ke kumaka awa, faut beto prêter attention, camion ke na kwiza na manima, et camion ke na kwiza na matwala, faut beto prêter attention. Parce que yayi partie mu na lutaka, il se peut que camion, donc, si camion ke na kwiza façon yayi, faut nge telama kuna. Si nge ke na sens yina, faut nge telama depuis kuna. Ça coûte combien? Ou si ba zola ve, ba tula beto kaka ba billes awa comme ça, mieux camion, ba camion ngo luta kwa na zulu ba billes, c'est mieux que ba bika beto niveau beto kele yayi. Beto fwana zaba ti nzila yayi ke salisaka ntangu nyonso bana ya insi, kasi mpe banzenza ke kwenda kuvunda kuna na Kwilu. Binama ya gouvernement mpe ke lutaka na nzila yango. Ni yau yina ba fwana kusungimina diambu yayi samu na kupesa mvutu me fwana na kubeba ya nzila yayi. Malembe, malembe, beto kele na kukwenda na kumanisa bansangu na beto na mbembo ya kituba. Beto ke pesa beno bansangu ya insi ya nzenza na wapi mutindu insi ya Nigeria kele na kukubamaka samu na kukwenda na ba Jeux Olympiques. Tete Biza kele na kubangula. Na ntantuka ya mwa balumingu kwandi me bikana ti bangalasisi ya Jeux Olympiques na yina me tadila mvula yayi, yina ke bulama kuna na ntoto ya Mputu kubanda, ba Nigériens kele na kukubama na mutindu nyonso, na kusalaka bangalasisi ya kudeza mbote-mbote nsalulu ya bau, na bayina me kubasikaka na nungunu ya mbote na bangalasisi ya mutindu na mutindu. Nkangu ya kwenda na binsamu ya Olympique ya ntoto ya Nigeria kele na kukutikisa mangolo nyonso yina me kufwanakana samu na kubumina ntoto ya Mputu, na kutona na bangalasisi ya mbote mpe kusosa kuvutuka na bidimbu ya nkinzi. Ba kele na kiminu mingi samu na kusala kisalu ya mbote kuna, ata kwandi ntoto ya Nigeria kele na nkwamusu mingi na yina me kutadila bansaka. Ni kuna, kutatamana na kulongoka bangalasisi na mutindu nyonso kele mfunu ya mambu yina kele na kusalamaka na kati ya bilumbu yayi. Ba me kuyidikaka bisika ya mbote samu na kulongoka bangalasisi. Ba me kukabuka na bikunku mingi yina ba me kufidisa ya nkaka na Ghana, na États-Unis, mpe na Bahamas. ba kele na kusala bambwabanu na bikipi ya babwala ya nkaka nkaka, samu na kudeza mbote mbote nsalulu ya bawu. Ba Nigériens ya nkaka kuzwaka kisika na ba Jeux africains ya Ghana na mvula me kuvioka, kisika ba kwizaka kubasika na mulongo ya zole na yina me kutadila ba médailles. Beto simba ti ntoto ya Nigeria kele ya kufinama na nzangudulu ya ba Jeux olympiques, na kubaka kwandi kifwani ya ba Jeux olympiques yina salamaka na mvula 1996 na Atlanta, na sudi ya insi ya Amerika. Beto ke manisa bansangu na beto na nsangu ya championnat ya Afrika ya mvula yayi. Tete Biza kele diaka na kupesa beto mpova. Muningu ya lumbu ya insi vandiki me kuwakana na mbala tatu. Kisika vandiki me kuyala championnat ya kizunga ya Afrika ya kati-kati, samu na bangalasisi ya kunwana to karaté, yina vandiki me salama na kilumbu ya 14 ya ngonda yayi beto kele, kuna na bwala Yaoundé na Cameroun. Ndambu bantwenia tatu ya insi ya Congo kwizaka kuzwa kidimbu ya mbote ya médaille ya wolo. Abraham Bikoka, Thiès Bisila, Mavili Chapili Makoso, mpe médaille zole ya argent na Junior Komba, Ken Diabakisa, mpe William Komba, mpe bayankaka nkaka mutindu Afta Filakan, Abigaël Mbemba, William Kamba, mpe Chapili Makoso, vandiki me kuzwa médaille ya bronze. Na kutala ya vandiki me lungisa ba médaille 12, yina vandiki me zangula insi ya Congo na mulonga ya tatu, na manima ya ntoto ya Cameroun mpe RDC. Matondo na bayina me kuzwa ntangu ya kulanda zulunali na beto na mbembo ya Kituba. Mu kuzwaka lusalusu ya ekipi nyonso ya MCR Télévision mpe ya Franck B. MCR TV, notre partenaire média.